Vırащivali svobodu. Уже много лет Свободу выращивали в клетке. Ее вывели опытным путем, и получилась она немного хиленькая, да и свежего воздуха в клетке не хватало. Опять же недостаток витамина D, кажется, так как настоящие солнечные лучи лишь изредка скользили по прутьям, а так в основном лампочки. Я выбираю этот серый, приунывший город с пластикой окон вместо благородных морщин вокруг мудрых глаз. Я выбираю этот серый печальный город с ботоксом новомодных зданий, бодро вставших на могилах старинных домов. Я брожу по его остывающим улицам и плачу вместе с ними над обломками былой гордости, силы и свободы. Soñki vaqıt, özüñiz bilesiz, biz er bir imkânnen faydalanmağa tırışamız, qırımtatar sözü yañğırasın ve Qırım sözü aslı da peyda olsun, dünyada eşitilsin dep. Ve bu sefer de böyle oldı, maña internetten böyle rica keldi intervyü bermege, Qırım müellifi kim olğanı aqqında, qırımtatarları şimdiki vaziyetni nasıl duyalar, icatta nasıl o aks oluna.